E vinaka ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Happy and Merry Christmas in advance. Vakavinavinaka ena vuku ni vakavakarau ena siga vinaka nikua. Ena duidui vanua da sema voli mai kina. Qo na Viti FM e kamica qai kati. Au na vakabula tu vei kemuni na sema tu mai na veiyasai vuravura. Ena draki ni bula cava da sotava tu ena siga vinaka nikua. Au kainaka tiko na Kirisimasi qo e daumaka meda na Kirisimasi ga vata kei ira na noda vuvale. E? Kirisimasi tu ga vata kei na, e? Au sa vakanuinui vinaka tu ena duidui itavi da qarava tiko ena siga nikua. Rogoca, veimama ga ni aua. Veimama ga ni aua na veisemati qo. Biuta mai na nomu veinanumi ena Viti FM Facebook page ena live stream qo. Me rawa ni o nanumi ena veisere ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM. Suru na Belo, veitokoni kina o Total Energies ena yakavi ni veiciqomi nikua. Ni bula vinaka na sema tu mai na wekada ena tai ni vuravura kadua, Australia mai Niusiladi. Kevaka ni rogoca tiko na biu livaliva ena, sa rogo tiko yani. E rogo tiko beka yani na biu livaliva ena siga vinaka nikua? Kevaka io, kerekere qai comment-taka mai, ke sega qai comment mai ena comment box. Biuta mai nomu veinanumi, sa da varavavaca yani qo na noda veinanumi ena sere ena vuku ni Kirisimasi sa toka qo e matada, se na veivanua duidui ni sema voli mai kina. Ni sa bula vinaka. Rogoca, qai thumbs up taka, qai dua nomu heart, qai like taka na live stream ena yakavi nikua. Baleta me raica Total Energies, e totoka vei au na marama e live ya. E totoka vei au na marama e likes mai ya. Kila, vakatoka vaya na kena ilakolako ena yakavi nikua. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, qo na Viti FM, Rocks Nabuta na itokani. Daru veitomani tiko yani qo me yacova na 7 na kaloko ena yakavi nikua. Respond mada mai, e rogo tiko yani na biu livaliva ena yakavi nikua se warai? Bula re, bula re. Ke, varau. Varau. Biuta mai nomu veinanumi, biuta mai. Merry Christmas, Merry Christmas. Veinanumi mai ena sere na Viti FM Suru na Belo ena veitokoni nei Fuel Up and Win with Total Excellium. Ia dina, ia dina, ia dina taucoko, Fuel Up with Total Energies. Vinaka vakalevu na veitokoni na Suru na Belo ena Viti FM 92.2 FM. Vei keda na vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua, rogoca rawa ni va se o sema ena nomu Facebook page. Ena vuku ni Viti FM Facebook page, na live stream tale tu ga ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka na le 31 ni sa sema tiko mai na live stream ena yakavi edaidai. Rogoca ena comment section ga ni live qo. Kerekere, rawa ni comment ga mai, Merry Christmas. Ka vakanuinui vinaka tale ga, biuta mai nomu dedication se na nomu veinanumi ena veivanua kece ga o sema voli mai kina. Baleta mo rawa ni nanumi ena sere ena wase ni gauna ni Suru na Belo. Achoo! Au na vakabula tu yani vei ira kece sara na draiva ni lori, veitaukei, taxi, na minibus, na draiva ni basi, na kena pasidia kece sara, vei keda na veigoleyaki tiko ena vuku ni vakavakarau ni Kirisimasi ena siga ni mataka. Rogoca, au sa vakanuinui vinaka tu yani. Da veilomani vakalevu. Da vakalou tiko vei Jiova me tawamudu. Mana. Au na vakanuinui vinaka tu yani vei Penny Wise, bula maleka. Totoka na nomu isala ni Kirisimasi, u, lei. Na veiwekani, kevaka ni sema mai ena live stream, au dara toka qo dua na sala ni Santa Claus. Ia, qo na Santa Claus. Santa Claus ga ni Viti FM, e? Merry Christmas mai Serene, Penny Wise kei na nomu matavuvale, John Kumar from Barara Valley ni Sigatoka, Kaleveti, bula vinaka, bula vinaka vata na sere qori. Vei ira kece sara na gone ni Matailobau, Naitasiri, vakabibi vei iratou na Siko na Tui Dali family. Dou sa bula vinaka. Au na vakabula tale tu ga vei Poasa ena yakavi nikua. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei Poasa Viti Rai. Totoka, happy Christmas. John Kumar, thank you so much. Vani Toka, Merry Christmas. Emily Turagawai, Na vakanuinui vinaka sere qo na votai kina na vuvale, na turaga wai family qo e Nadi. Merry Christmas. Junior GRT, qai nanuma na Navy Shield, Tamola Street, my new town. Of course, he is present. John Kumar, love Radio Viti FM. Farasiko vei Koso. Merry Christmas vei iko Ledua Oli Pasau. Tiko i Toga. Bula vinaka, AKA Qoqa e Kinoya Akabula. Lani Taqiri, Merry Christmas. Ben Daniel, Merry Christmas. Sera na Waqa, bula vinaka. Tamai Mary May. Sere qori me votai kina na lewe ni koro kece sara i Naivucini mai Naitasiri. Den, se Ben Daniel, bula. Isa Lasaro, Merry Christmas, Jone Temo. Vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Au na vakabula tale tiko ga ena yakavi nikua vei Lodi. Ka vakabibi na Liga Qaqa family, eratou lako tiko i Naloaloa. Vinaka vakalevu na kena lai semati tiko na vuvale, sota tiko vakaveiwekani, au kaya tiko na Krismasi qo, there's no Christmas like a home Christmas. Kila kevaka iko Krismasi kei iratou na vuvale, qori sa qai vakamalemale dina ni Krismasi. Baleta na gone, sucu kina na Gone Turaga o Jisu, e sucu koya ena loma ni vuvale, e sucu koya ena veilomani. Ka vakabibi, vakanuinui vinaka tu ena Krismasi na Liga Qaqa family ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Nuitaki ni na marautaki na Krismasi ena yakavi ni veiciqomi nikua. E Mix Junix, tamai Susana, totoka vakaoti na veiqaravi kei kemuni tale ga, e nice vei au kemuni. Rogoca na veiwekani, sere qo me nomuni. Merry Christmas in advance. Na gauna vei keda sa vo e 23 na miniti me 5 na kaloko. Rogoca na kena qo. Waikoula kei, se Waikoula ni gauna kei Tavua. Na lasu ko cakava. Ena qo me nomuni kece sara. Vakanuinui vinaka qo na Viti FM e kamica. Qai kati. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa vakanuinui vinaka tu ena yakavi nikua. Suru na Belo, rogoca, au dokai naka tiko. Share-taka na kena qo. Heart-taka, like-taka. Baleta me raica o Total Energies. Koya na vaqo, man. E nice vei au o J Turaga, koya share-taka na kena oya. E? Vakanuinui vinaka na Krismasi ena siga ni mataka. John Cakau, Joji William, Mekei Tonia Tailevu. Vakanuinui vinaka vei kemuni ena siga vinaka edaidai. Na le 68 ni sema tu mai ena yakavi nikua. Kila, dau mosi vei au na nomuni dau rai tu mai vaqo. Baleta na vuna qo ka. Iboy, toka tu mai. E sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na veiwekani. Vinaka vakalevu na kena dau digitaki tiko na Viti FM, na hosting gauna ni live. Ka vakabibi, rawa ni vakarorogo tale ga, sema na nomu retio ena 92.2 FM, ya na frequency ni Viti FM e Suva. Sa vakanuinui vinaka tale vei Rivshi, Merry Christmas. Veinanumi ga ni vei keitou na deliver tiko qo i Denarau, lori ga ni Ram Sami, na lori na MZ 505, draiva ga o JV, kei rau na boys o Paul, o Rivshi ga, e veinanumi sa. Vinaka vakalevu na cakacaka ragone. Bula saka, ni bula, ni bula. O, na maqo. Iko draiva tiko. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Isa, mai lomalomani au kina. Ni aku kina noqu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na veiwekani, rogoca rawa ni biuta mai na comment section. Nomu veinanumi ena sere. Iko na Krismasi tale ga i vei ena siga ni mataka. Ni levu sara vavarau tiko ena yakavi nikua, au kainaka tiko. Era na marama tina sa ra baci vacagau tu qo ena kena vaqarai na yaya ni cakacui ni ti. Kila na ka dau fenitaki kemuni kina na nana, na nomuni veiqaravi e uasivi vei ira kece na dau veiqaravi ena loma ni veiqaravi ena na noda veiqaravi ni veiqaravi. Kena ibalebale na, iko mo dau biuta tiko na nomu vakasama o iko na ka talei taudua. E? Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, Kaleli mai Lautoka, tamai Manasa. Vinaka vakalevu na dau vata mai. Santa Rosa mai California, Sevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Una. Waikolo ni gauna vou kei Tavua. Leqa tani vei keda na gauna sa vo e 19 na miniti me 5 na kaloko. Na vakabula tale tiko na vuvale nei Tairatu mai Tavua e Lolobu. Vinaka vakalevu na kena dau digitaki tiko na Viti FM 92.2 FM. Na veiwekani rogoca rawa ni sema tale ga mai na Viti FM Facebook page na live stream. Biuta mai kina na nomu veinanumi. Veivotai mai na sere ka rawa tale ga ni o sarava na isala nei Father Christmas au tokara tiko na siga nikua. Iko qai comment mai, e match taki au se sega. Se e masese taki au se sega. Au na vakabula tiko vei Ratu Pio Colaivalu, Patros Tokarua, Merry Christmas Wax. Vata ga na sere ka tarava qori. Vei iratou na ilala ni CWS. Eratou lako sobu tiko e Navutulevu. Vei Wise Mills Telu Junior kei Patros Ouch Throwball. Au, au. Sa loma tu yani na yakavi ni veiciqomi nikua Magi W Matai, Matakibau. Mili Turaga, sere qori votai vei kemuni. Ena totoka ni nomuni veiqaravi. Aisa, Mili Turaga. Vinaka sara vakalevu, vinaka vakalevu. Kalougata tiko na vuvale. Kalougata tiko, da marau vata tiko ena siga vinaka nikua. Tinai na Visa Momo. Sere vakarautaki tiko qori. Me qai votai na vuvale na Visama. Tinai na Visa Momo. E via votai ena yakavi nikua. Pate Roko, bula vinaka, Joeli Biu, Merry Christmas vei tau. Pita na itaukei ni Rourou Bar e Newtown. Sema tiko yani e Tikilo. Mai Seaqaqa, Joeli Biu. Vakanuinui vinaka, Magi W Matakibau. Masese ca nomu sala. Au na vakabula tale tiko vei tamai Susana, bula vinaka, Matacaucau. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai, Zini. Colo vina qoga e Vunavutu mai Nadroga. Mili Turaga. Bula vinaka tamai Manasa Davuaka. Hey, J Turaga, Merry Christmas, kerea ga na sere qo na votai vei, se mai Nausori. Na lawa mai ra na kena koro kece vakaturaga kei na veivuvale. Ni sa bula vinaka. Sevu Radrodro watching from Santa Rosa in California. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Ratu Pio Colaivalu. Qo ga i Hay, New South Wales, Australia. Sa veinanumi tu yani ka vakanuinui vinaka na siga ni sucu ni mataka. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi nikua vei Joseph Junior. Merry Christmas mai Naovake. Koromakau kei Viti, bula vinaka. Matelita Kumar. Vuci Road ga e Nausori, Joyce and Twin Rewa. Watching from Labasa. Sale Yasawa, bula vinaka, Merry Christmas. Lewa Yawa Rakai. Tamai Mary May. Au na vakabula tale tu ga ena tikotiko e Gaji. Sema tu mai kina o Melanie Katololo. Vinaka vakalevu vei kemudou na veitinani na kena digitaki tiko na Viti FM. Ei, Rivisi ga tolu, Merry Christmas, Merry Christmas. Veinanumi ga vei keitou na deliver tiko e Denarau, lori ga na Ramsami, na lori ga na MZ505, draiva ga o JV, keirau na boys o Paul, qo ga o Rivisi. ena yakavi ni veiciqomi nikua. Bula vinaka vei Rusi Henry Ravaga. Me keitou qai nanumi ga na sere qori mai Lulubu Farm mai Tavua, vakabibi vei Tairatu kei Buma. Nodrau golegole sobu i Nadi, Merry Christmas vei kemudrau ena yakavi nikua. Sai iko ga Leti. Bula vinaka Ouch Mama, sere qori me qai votai ga vei Solomone Seruiratu mai Verata, Naivurevure se Naivuruvuru. Veivotai tu ga ni qo o Simeli Lati. Salome Ratu, Merry Christmas Dratabu family. Nadi Vunaqoru Nadroga. Bula vinaka Rusi Henry. Tamai Susana, sere qori me qai votai ga na koro Matacaucau, Namalata mai Tailevu. Lewa Lisi Colovina, sere qori me qai votai kina. Keirau na day shift tiko qo, Abo Lisi, Merry Christmas, loloma levu from Golan Heights. Isa, drau bula vinaka. Fire set mana bula noqu yaca. Sere qori me qai votai ga vei iratou na CBS Civil Team. Falevai Toga, Merry Christmas tu yani i noda. Jonatani Kayawa, Merry Christmas, ena sere votai vei Varanise. Se votai e Varanise, vei na vuvale na Botia, Rasolea, kei Nakaivalu mai Sydney, kei ira kece na lewe ni koro e Naivucini, Wainimala. Mataka Viti Anare, qo ga e Savusavu, sere qori votai vei Cawa e Ijeri. Peni Ravula Drex. Veinanumi tiko yani vei ira kece sara na luve i Drekeniwai. Na vatu qo ga e Peceliema Dreketi. Ei, sere qo me nomuni kece sara turaga na marama na veivuvale vei kemuni na sema tiko mai na live stream ni Viti FM. Kei kemuni na sema tiko mai qori na koro turaga qo e Suva. Kei na veiyasai Viti kece sara. Merry Christmas, vakanuinui vinaka. Ho, ho, ho. Ena Krismasi, ena siga ni mataka. Turaga kei na marama, vinaka vakalevu na sema tiko mai, se sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka ena qaravi tavi ena siga edaidai. Me yacova na gauna da na veirogoci domo tale kina ena wase ni gauna oqo na Suru na Belo. Veitokoni kina Total Energies, nanuma, like taka, heart taka, share taka na live qo. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Ni moce ni kalougata, vakanuinui vinaka. Merry Christmas. Ho, ho, ho. Rox Tabuta na itokani, ni moce ni kalougata.